Natete nkorete out at least toche iga iga togambe omanyete aria this week you have been so busy and oroche iga aria ntokonyara konyora time engiya ya ogokwana so at least iga iga you enjoy this cool environment and most importantly babe nimbwate edream ya oko expand ebiashara. Bono nagania omonto buna aye and I thank God ngakonyora, oranyare konya ko manage ebiasara ebi binde because as from next month I guess ngo ngosoka nde, ntaete gochaka go import ebinto korwa ng'umbu narecha naonia. So thanks for coming into my life and this is the right time because I really need, I need you most. Sawa sawa. So babe, another thing natete ngotebi how much I love you even if it is a short span twamanyanire naye I want to trust you because noroche ebiasara ebi tinkonyara ko manage to the both I want to trust you nebi as I do the other ones so trust kero nobwanchani koboro I guess tutaenda mbali sindio? Eh, bono tokora tokoraka ebiashara kwanza Aha. so far nindoche ng'a mbuya bigenderete and thanks again ase ogontrust okambeka ase ebiashara biago. Yeah. Yeah. All I can promise neri ng'a nimbe hard working Yeah. ko ko make sure ebiashara mbigenderete mbiigwa. Yeah. So babe, tiga ndakoborie iga surely. Nki kere egekong'u to move in na inche tomenye amo? Yeah, tomenye amo because surely nyomba mbwate enene, obokina ogocha ewethe eye babe. Naende ngwantebi ng'a ngwantebi moiseke omino mosumbwanaine nere sana. Ah tigana nere aye, bono natosumbuana still oywo moiseke ominto lakini bono torengerereti ng'a. Omobini yabeire bwango ake. Okay, nabo orarore ng'a mbwango but I really feel like we should start and move because we have this business alafu ntwanchaine that's the most important thing so inche tindochi gose nene tobwate any problem ya oko move in juu nakupenda I love you. Yaani inche ndoche ng'a bado mbwango ake, ekwera tindakora amatuko okoro narwete eside eyende, na tintagete gocha ko regret naki naki nki nkwayerera ko make chidecision, nchake ko move in naye, toike tose okay sahi nabo obwanchani bokoba ororo, ntoramanyana, Yeah. tindamanya your past, tindamanya your present, tindamanya Le, let me cut you short. tindamanya naki. Yeah, yeah, let me cut you short. Ndamanya Babe, who really you are. don't you think ogocha mwane omenye you can take your time komanya as you are in my house tomenyete amo omanye the bad side and the good side while we are together because look at this ng'a bono omenyete are ne sister yago ochandegete I'm here for you I'm here to, to take care of you Ang'a bono ng'a that time of komanyana don't you think it will take long inche aki babe I can't wait please move in omanye tomanyane omanyete nabo nabo ogontebia ng'a ng'a omanye it can take a year omwaka omogima babe omanyete inche bieka naende no gaki babe. Aye Ratemo, na abamura bande, timaeti ekegenderete, ntebia ng'o nki eke kegenderete nkonya koigwa chinsa chionsi chinsa chionsi. Omogambi togakerwa esimi na machora amagata aa, ng'a osoro nkorwana bare chusi moiso onde togacha na onsongo, buna community policing. Tokanyora osoro abwate amagoso amange ai agoita omokungu amotandoreti chianga, so togateba ntokoira mokono sheria mkononi mwetu togateba toragache koripoti, kagochi gochiesa next tomanye komoaka ebiranyo Osoro. Rero tari ritang'ani omaete kwaretirwe iga. Timaeti eki egokoria. Eri ne eriaka renge oroche ogocha iga? Eh? Itwakonyuomeri moiso onde, erinde obe omonto. Bono timaeti eki egokoria, igo otagete togotiringe. Inki kegendererete? Ntebia ango. Chikuro ne echiaki korwa mwao kera rituko. Omomura oyo kwana bwango. Mogambi inche, inche mbuya amang'ana mbuya akore naende ekasi ore, inche inche ninche ntagete obokonyi. Inki? Inche inche na omonto ore peaceful bobe pi ting'ancheti segi. Tibwancheti segi, lakini korwa bono ebikuro bichire. Inki mware kobonana bono? What was the problem? Bono omogambi gaki inche ninyare tinkomorwania, oyo nere omotindi, bono buna aremete iga akirete, nere orenge kondwania. Inche ngakorwania osoro. Eh, naye kwarakire ribaga riao ndiraika. Ehe. Are kondwania kwansa agontianera ng'a arase gonkora pi. Igoro yaki, inki okorete ekero atagete gokorwania? Ntakoreti kende pi, ntakoreti kende pi. Omonto nachake korwa iga aria iga achake gokuomani bosa igo otakoreti kende. Bono omogambi Reta emo, gaki, nki ekio oigwete omomura agokwana? Kira. Nyaroke eye ninki? Omogambi osoro iga agocha onyora nonya twaregete riko, oitere amache riko, otuguta chisuguri gochia isiko omogambi, abana mbari koragera, inche ndoche omogambi nkoirana nde kwanza korora tata ominto atebire buna nga kong'atera are oboremo mbere na abana bane, inche ndoche ng'irane gochia seito mbere ororo. Eng'aki ekero ekero agokora chisuguri echi igo inki ariete? Gose atindete omogambi. Agocha tataeti nonya na okomanya gose nkoragera tore tataeti komanya, kende nkeiyo rende orara nonya ngesona. Naki okonya kominyokera gochia mwa Sabiri? Gose gani inche omogambi omanyete okoragera nonya nyomba toire nonya na omorembe okoragerera, kwanza egento nkeratebire ng'a tata onye gatagete kogenda aye tiga agende nabo tokora buna togokora, intwe timbwati bokong'u. Nomanyete nabwatochanda mpaka togakoretera omokungu oyo? Ratemo nonyore? Eh ninyorete omogambi, omanyete gaito kayi oranyore omokungu omuya buna oyo omorabuse, kore omomwamu. Aye momura kora iga, emekono eyio igo ntagete ere. Aye omosubati oyo, naye manya buna okorenda omonto buna oyo. Ntotageti bina, ntotageti segi, mobwate abana, bono ekero abana bakomanya na mokonya koretwa ebina naki bakobarengereria. Omogambi ose nere otatagete goesika, abe buna omogaka bwenka omaete nere, bono ekero agocha oroche omogambi okora ebituruturu osiara mpaka amache gochia isiko abana barigerereti, mareche twaregete omogambi riko, osiara gochia isiko. Naende gokorina endagera gose naye ogocha botambe botambe ase orokwa kwaimoka gwasiara amache korwa riko, Iga yaani atari mino, ebahati acha iga anyorete atari oko. mino more. Iga atari mino more. Iga mino more. Abanto aba mbaigwane. Aye nkoyarwa ngwakare? Tari gwancha. Tari gwancha? Araria osoro tiga oborimo, osoro tiga kong'ainereria, osoro nkong'ainereria ore. Kora iga, ntegerere, ntegerere buna more babere iga, emekono eye mokonya koretwa igaa tinyetageti. Emiaka mwaikire na abanto mobwate, ntotageti konya koigwa mokonya gocha igaa buna mwarwanete mwarwanete. Momura, egechobe ira ake, ira ira ng'ora, naye eh, enkoyo ne right yaye, ebinto buna ebi mobwenereti goikia ase abanto bachake koigwa buna ng'a ng'a ng'aki ng'a ng'aki enko yaya. Igo ntagete morwe aa, mobwataine amagoko gochia aria, mogambe. Omogambi motebi rende aratebi nonya na abana bansika, yaani abaete omotwe. Oigure naki eki namotebirie? Aye, omosacha oo na omosacha omaete, naba richara, goika ore nokorirenda, chaka ango korirenda korwa naende tintageti koigwa kende, igo goika oyomo oino akire, gose mwensi mokirie emenwa eye yaino. Lakini omogambi egento eke gaki mogoteba ng'a nkorange ng'o ng'o ebikuro bire orate emeri mwachete, neri motari gotakana nigotakerana na abanto b'eserekari. Ratemo ekero kwaigwa ebikuro ng'ore gokura. Ee, omogambi yare koigwekana buya pi, gose oyomo okora are komitwa ebigoti kero baigwete otosoire, lakini oyo nanyorete orenge inse. Ng'o eriogi neria ng'o rigokura. Omokungu. Kwanza erisiki, oyo nomonto omobe sana ekero naende omonto ogogoita gagokura nomobe. Aye oka igo ogoita omonto kogokura. Yaya omogambi nere orenge kong'ita gaki omogambi buna nde igoro oche ning'ake omonto gaki osoro nana kogoaka, gose naye ogocha kwana kondwania gaki osoro nana kogoaka gesa gesa nagachete bwogo iga iga. Osoro yaya tiga oborimo tiga kong'aina omogambi teiyo omogambi obomaene. Yaya omogambi nana komoaka inche. Abana mbabwate emegango babere. Abana. Gose batagete gonkonya gaki omo Ing'o okobaa emigango? Gose barochete buna yambeigete inse akong'ita, aria babogorete. Bora, ebinto ebinto mokoga eki eki kero kiateba igoro y'enkoyo na obomaene. Yaya omogambi akong'ainereria gaki ase orotebe obomaene tiga kona kong'aina omogambi kwana obomaene. Omogambi ngosokana na ogoteba ebinto ebi. Yaya teba obomaene tiga kong'aina. Omosubati akong'aka buna omwanajeshi. Kora iga, aye baba, tebase koba buna narengereirie, tebase. Sika omonto oyo, nere oyogo. Bana mbabwenereti korora mokonya koretwa kera rituko, eo bagocha gokina ne chimbu chimbe. Nonyigwete? Nkoigwete omogambi. Osoro, bera nyomba. Ogotaya koria gochia aria ase egechobe moino, karaire amagoro make. Rata mogokonyora omomura okoenda gochia aria omong'iranerie abwo eka mokaye ataiyo. Ee torore buna tokomorosia. Genda, tintageti moirane gocha. Ntoigwana lakini? Toigwananire omogambi. Mobwate okoboko omonto oyio. Gose gose agende buna riria ateba ng'a na nabo abwate roso. Aa, genda nyomba seino. Oyo tai korwa noachete aa. Toruga. Ntoakanete chiombe. Chiombe nchiakanire aa nogokwera. Genda. Naende motigare igo. Sawa. Timbase koigwa naende kende.